Orang yang mengabaikan salat atau yang tidak mau salat atau yang tidak suka dengan salat sama sekali. Dia ado duo pesan singkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, kata beliau, "Bainal abdu wa bainal kufri tarikus salah." Itu yang pertama. Kata beliau, perbedaannyo antaro hamba ambo, kata Allah, dengan urang kafir, tarikus salah. Hanyo salat atau sumbayang basuo awak. "Man taraka faqad kafar." Barang siapo yang lah mereka sangajo maninggalkan, kato Nabi, mangko mereka lah samo lah jo urang tu. Berarti itu pasan singkat Nabi. Nan partamo, kato baliau, batehnyo, perbedaannyo antaro hamba ambo, kato Allah, dengan urang kafir, tarikus salah, hanyo salat. Berarti ciek tu batehnyo. Pabilo hamba ambo, umat ambo, kato Nabi, nyo sangajo maninggakan salat, walaupun laki-laki, walaupun padusi, walaupun bansek, walaupun kayo, nyo sangajo maninggakan salat, faqad kafar, kato baliau. Berarti mereka itulah samo jo urang kafir. Ah, memang ko ado aponyo, ado kajiannyo, ado tigo macam kajiannyo kok sampai kapado kafir. Cuma sacaro global, tujuan pesan singkat Nabi ko tadi, barang siapo yang tidak mangacuhkan, yang manganggap enteng dengan sangajo masalah salat, itu pesan yang pertamo, berarti mereka barado dalam golongan itu, faqad kafar. Pesan yang kaduo, pesan singkat Nabi yang kaduo, iko malalui malaikat. Ya, malalui, apo namo ko, iblis. Apo dikecek malalui iblis? Kato iblis, saburuak-buruaknyo kami, kato iblis, saingkar-ingkarnyo kami, kato iblis, ya, sadurhako-durhakonyo kami, kato iblis, kami hanyo sekadar tidak amuah sujud kapado Adam. Tetapi, kato iblis, tarnyato ado yang namonyo manusia. Ado yang namonyo manusia, kato iblis, yang tidak mau sujud kapado penciptanyo sandiri. Nah, di pesan singkat Nabi ko nan kaduo malalui iblis, kecek iblis, sajahek-jaheknyo kami, kecek iblis, ya, samungkar-mungkarnyo kami, hanyo kami tidak mau sujud kapado Adam sajo, tetapi kapado Allah kami sujud. Nah, iko apo aratinyo? Iblis itu dilaknat oleh Allah, dikeluarkan oleh Allah, bukan durhako ka Allah. Nan iblis itu labiah mulia daripado awak, Bu. Labiah hebat daripado awak, labiah alim daripado awak. Ya. Salamo 6000 tahun, ya, itu iblis tu baribadah sajo kapado Allah, dak panah mambuek zalim kapado Allah nyo. Ha, kalau masalah mulia, masalah pintar, masalah santiang, ndak ka malawan iblis kapado awak. Nah, tetapi tak kala katiko itu disuruh sujud kapado Adam, dak namuahnyo doh, karano nyo manganggap inyo labiah baik daripado Adam, mangko manjadilah nyo iblis ko jadi manjadi laknatullah. Ya, kapado Allah nyo tetap mangakui Allah tu Allah, ciptaannyo. Tetapi kato iblis tadi, ado katonyo manusia. Ha. Ado manusia katonyo yang tidak mau sujud kapado penciptanyo sendiri. Kato iblis, mereka yang sarupo iko lebih hina daripado kami. Itu kato iblis. Padahal iblis ko tadi kan terkutuk dah. Iblis ko terkutuk oleh Allah. Tetapi nan Allah tu tetap nyo akui Allah. Nan kapado Allah tu tetap sujud. Cuman nyo disuruh sujud ka Adam, nyo dak namuah. Nah, dak namuah. Sampai hari kini nan iblis dak mau sujud kapado Adam. Dak namuah sujud. Panah nyo datang kapado Nabi Musa, iblis. "Ya Musa, engkau kan kalamullah, bisa mangecek jo Tuhan Allah. Tolong sampaian ka Tuhan Allah dak? Ketek lah. Lai bisa jo kami ko taubat lai dak? Lai kalau tarimo jo taubat kami dek Tuhan lai?" Disampaianlah pasan ka dek Nabi Musa kapado Tuhan. "Ya Allah," kato iblis, "inyo nak taubat. Lai ka amuah Engkau manarimo taubatnyo? Dan baa caronyo iblis ko taubat supayo Engkau tarimo?" Dijawab dek Tuhan, "Syaratnyo cieknyo, Musa." "Apo tu?" "Suruah dek ang nyo iblis tu sujud ka kuburan Adam, ambo tarimo taubatnyo." Disampaian ka dek Nabi Musa, "Iblis, lai ditarimo taubat engkau dek Tuhan. Sabanyak apo pun doso engkau ditarimo dek Tuhan, tapi syaratnyo cieknyo, Iblis." "Apo tu?" "Sujud engkau kapado makam Nabi Adam." Ditarimo sado. Apo nan kecek Iblis? Sadangkan lah iduik Adam sajo ndak kami sujud. Apolagi Adam lah mati, keceknyo kan. Ah, mangko sampai kini, yang namonyo Iblis durhako kapado Allah, tetapi nyo tetap nyo yakin kapado Allah, tetap nyo mangakui Allah tu ciptaannyo. Tetapi kapado Adam sajo nyo yang ndak mau sujud. Nah, iko pasan nan kaduo ko, kato Iblis, tetapi hamba Allah yang mangaku Islam, yang mangaku hamba Allah, yang mangaku umat Muhammad, katonyo, nah, tetapi mereka tidak mau sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di duo ko pasan singkat Rasulullah, kaum ibu. Ya, yang pertamo pesan baliau tadi, urang nan mangabaikan solat, nan tidak maacuhkan solat, yang tidak peduli dengan solat, yang manganggap solat itu enteng, yang manganggap solat itu tidak berguna, mako kato baliau, "Faqad kafar." Sebab perbatasannyo urang kafir dengan urang Islam tu adolah solat tu batehnyo. Perbedaannyo tu sajo. Pabilo nyo urang kafir tu lah solat, berarti nyo tu lah masuak, berarti kabalikannyo, pabilo urang Islam dak solat, berarti samo. Ha, itu sajo bedanyo saketeknyo. Itu yang menentukan Islam seseorang. Nah, itu secaro global sajo. Kalau secaro rinciannyo banyak. Ado yang maninggalkan solat hanyo sampai darajatnyo sabagai munafik baru. Dan ado darajatnyo nan sampai fasik, dan ado darajatnyo nan sampai kafir. Ha, tapi karano waktu awak dak sempat, dek karano waktu terbatas apo, membahas lebih detail, mungkin lain wakatu kito bahas. Di duo pasan singkat Nabi ko tadi, kito renungkan dan kito hayati, kito pikia-pikian. Nan partamo, batehnyo urang kafir dan urang Islam adolah solat. Nan kaduo, pasan Iblis adolah, katonyo sajahek-jahek pangai Iblis adolah karano nyo dak sujud ka Adam sajonyo, tapi nan ka Allah nyo tetap sujud. Tetapi, kato Iblis, kalau ado hamba Allah yang tidak mau sujud kepada Allah, berarti mereka lebih buruk daripado ambo. Nah, sudah tu, kanapo kok penting bana solat tu, Buya? Kanapo kok paralu bana solat tu? Sabab pasan Rasulullah, Bu, katakalo nyawa baliau nak ka kalua dari jasad, ya, nak ka kalua, masih roh baliau tadi bigharghir, ya, alun malewati tenggorokan baliau, pesan terakhir baliau ka sahabat cuman tigo, Bu. Ndak lebih pado cuman tigo. Beda jo awak kini. Kalau awak kini, kalau lah saraso dek nyo tu, ha, lah agak beda se so badan, eh. Ah, tu nyo lah pesan, nyo lah amanat tu ka anak-anak, eh. Ah, kinyak kalian duduak lu. Sado, nan tuo sampai ka nan ketek duduak siko. Ah, tu nyo lah amanat tu. Ah, babeda daripado amanat Nabi. Nabi dak pernah amanatnyo tentang masalah harato, dak pernah. Tapi kok awak kini apo? Ya. Siang so badan ni mah, kalian mah. Tu apo lah ya? Apo lah mak? Dak betul doh. Ha, ansu-ansu lah lai. Ha, awak bagi-bagi kini lai, pado bacakak kalian bisuak. Ha. Awak apo tu ya? Ah, nan lahan sawit nan 2 hektar di situ, ah. Ah, tu untuak si anu tu mah. Ah, nan kabun sabidang di siko, ah, tu untuak si anu tu lah. Ah, polak dulu situ sangenek, ah, tu untuak situ mah. Ah, supayo kalian nak jan bacakak bisuak. Ah, kan baitu? Kanapo? Karano jaman kini ko, ya, urang ko banyak bacakak gara-gara harato waris. Sangenek-sangenek se masalah bacakak kini gara-gara harato waris. Di kalau Nabi bukan itu pasan baliau. Pasan terakhir Nabi itu cuman tigo. Indak ado masalah harato, indak ado masalah duniawi. Ndak ado masalah pangkat dan jabatan, ndak ado. Cuman tigo. Apo yang tigo ko pasan Nabi? Yang partamo yang baliau pikirkan katiko nyawa baliau ka barangkek, yang partamo sakali adolah ummati, umat sampai awak kini. Baliau pikian umat sampai awak kini. Tu baliau pikian partamo. Nan kaduo apo? Salat, habis salat. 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 Jan tinggaan salat dak. Jan tinggaan salat dak. Tu pasan nan kaduo. Nan katigo, amanat baliau katiko ka mati tu adolah an-nisa. Wanita. Ah, tigo ko nyo, partamo, umatnyo, nan baliau pikian, nan kaduo, masalah salat, jan ditinggaan, nan katigo, wanita. wanita. Iko lah nan baliau camin dek Nabi awak, takalo baliau ka mati, nan baliau takuikan, nan baliau camin, umat baliau bukan laki-laki, tapi yang wanita. Iko baliau nan cameh. Nabi katiko ka mati dulu, lah cameh lo nasib umat lo nan wanita. Nan akan tarjadi di akhir, lah lo pikia itu tu cameh lo. Banyak tarjadi umat baliau yang wanita yang akan nanti jatuah kapado azab Allah. Mangko lah lo wanti-wanti manyampaian. Partamo, solat jan ditinggaan. Solat bis solat. Solat jan ditinggaan. Nan kaduo, lo pikia umat. Sampai baliau lah dibangkitkan bisuak dari alam kubur, yang lo tanyo partamo tu siapo? Umat, yo? Kan dak ado dalam sejarah lai mananyoan bini lai doh. Padahal bini banyak tu. Ha, bini banyak, rancak-rancak lo lai. Si Aisyah tu rancak tu. Si Khadijah tu rancak tu. Dak ado nan model awak kini doh. Dak mambuek ka awak kini doh, kalau sandiang jo nyo doh. Tapi bangkik lai dari kubur, diantaan ka sarugo Firdaus, tibo di situ baliau manuang mancaliak sarugo nan rancak tu. Ndak galak, ndak senyum. Nah, ndak senyum baliau, padahal dalam sarugo Firdaus, sarugo nan ka paliang rancak, sarugo Jannatul Firdaus namonyo. Nah, ndak sanang ati baliau doh. Kanapo? Karano baliau taingek jo umat. Ndak sanang ati Muhammad. Dalam sarugo ko, ha, iko sarugo ko untuak engkau, Muhammad. Untuak ambo? Iyo. Ndak sanang ati engkau? Lai. Manga dak ka sanang ati ambo dalam sarugo, caknyo Jibril. Atau apo kok murung juo engkau lai? Apo kok dak galak gai engkau? Apo kok dak tasenyum engkau? Yo, baa pulo ambo ka tasenyum, caknyo Jibril lah. Ambo iyolah dalam sarugo, sarupo ko rancaknyo. Tapi nan ambo pikia ado ciek, apo tu, Muhammad? Umat ambo di ando kini. Oh, disabuiklah dek Jibril, "Umat engkau sadang barado di padang mahsyar, Muhammad." Ah, lansuang tajun dari sarugo tadi, lansuang lari Nabi awak, ndak bapikia duo kali doh. Ya. Ya, baitu bana Nabi awak tangguang jawabnyo kapado umatnyo. Ndak samo jo pamimpin kini doh. Pamimpin kini lah nak mati, anak kamanakannyo mah, ah, inyo bak cuo dak cuo nyo nah. Mode urang dak kenal nyo tu. Kalau Nabi ndak, pas disabuik umatnyo sadang barado diproses di Padang Mahsyar, dan Nabi lansuang balari untuk manuju Padang Mahsyar. Kanapo? Karano cemas baliau atau cameh mamikirkan nasib umat. Umat itu apo samaso baliau iduik, apo sampai ka awak kini? Berarti sampai barakhir ajaran Islam, itu adalah termasuk namonyo umat Nabi Muhammad. Nah, di solat, umat nan lo pikian solat. Nah, di nan solat ko nampaknyo memang tidak ado duonyo. Perbuatan yang paling terbaik dalam ajaran Islam adalah perbuatan yang paling mulia di dalam agama Islam adalah solat. Indak ado labiah daripado itu. Indak ado nan ka mamisah manolong doh salain daripado walaupun amal nan lain kito mampu untuk balakukan, walaupun amal nan lain kito mampu untuk malaksanakan, tapi kalau memang solat yang kito abaikan, yang kito remehkan, mangko saluruhnyo akan mubazir, dak akan satu pun yang bisa akan manolong awak. Nah, di mangko oleh karena itu, dengan pesan singkat duo Rasulullah ko, hendaknyo mari samo-samo kito bisa menghiasi rumah tanggo awak dengan ajaran Islam, yang terutamo sakali adolah masalah solat. Seorang ibu rumah tangga, seorang amak, seorang ibu, seorang umi, atau seorang, apo namo lai panggilan amak ko kini? Ibu, amak, bunda, umi, ya. Ah, mami. Mami ko lai agak kurang juo nyo tu. Nan banyak bunda, ibu, amak. Ah, sudah tu umi. Andai, andai tu lah dak ado kini lah, lah jauah, Pak. Ya. Ya. Jadi, apopun panggilan awak, apopun kagelaran awak, yang namonyo seorang ibu, walaupun ibu, walaupun amak, walaupun andai, walaupun umi, walaupun mama, apopun itu panggilan awak dalam rumah tanggo, dan manjadilah seorang ibu yang namonyo madrasatul ula, yang manjadi apo ko? Yang manjadi pelajaran partamo oleh contoh partamo untuk anak. Nah, yang partamo sakali yang harus kito contohkan, akolah masalah solat ko tadi. Bak pulo kito ka manyuruah anak awak sumbayang, kalau awak dak ka barani awak manyuruah anak sumbayang, dak pacayolah kalau awak dak sumbayang. Tapi kalau kito lah sumbayang, pasti kito barani. Bak pulo kami ka sumbayang tu, ya. Ya, kami muncuang kami masih caco jo ka laki lai. Jan pikian itu. Apo pun perbuatan awak, oh, suko jo bagunjiang lai, suko jo maadu urang, suko jo maupek lai, lancau jo ka laki, buruak jo muncuang awak, ya. Jan dipikian itu. Walaupun apo pun pelangai awak kini, perilaku awak kini, perbuatan awak kini, nan sumbayang jan di, nyo bisuak model itu nyo. Nan kabaikan solat ko tadi, kalau dalam solat ko tadi kan lah kito sabuik di situ. Dari setelah kito mangangkek takbir, ado namonyo doa iftitah. Di situ ado, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Kito lah berserah diri. Ha, dengan kito istilahnyo istiqomah taruih-manaruih dengan solat ko tadi, walaupun istilahnyo awak banyak yo kezaliman, banyak yo kito maksiat, insya Allah mudah-mudahan perbuatan baik kito tadi, amal baik kito ko tadi akan mampu untuk melawan perbuatan jahat atau perbuatan zalim awak. Di jan awak pikia, kan banyak lo kini baalasannyo tu. Kalau ado urang mangecekan manyuruah sumbayang ko, apolah ka sumbayang lah kini, ya. Nah, banyak alasannyo beto. Alun bisa sumbayang kini lah doh. Disuruah beko manutuik aurat. Alun talok lah doh kini lah doh, masih mudo. Itu. Alun bisa kini lah doh sumbayang lah doh. Disuruahnyo beko, apo namo beko, solat janazah. Alasannyo apo? Karano nyo dak solat limo wakatu. Disuruah beko solat limo wakatu, alun bisa lai. Alun talok lai. Sabab kami alun bisa manjago muncuang lai. Ya, sabab kami masih mudo lo. Ha, jan ka situ alasan awak. Apo pun perbuatan awak, apo pun kerjaan awak, dan kito imbangi nan buruk itu dengan yang baik. Yang terutama adalah masalah solat. Di mampulah kironyo awak, seorang ibu, seorang nyonya, atau seorang ibu dalam rumah tangga, manjadi namonyo madrasatul ula, manjadi guru partamo oleh anak-anak awak. Kenapo? Tergantung anak ko tadi berhasil atau tidaknyo, manjadi urang atau tidaknyo, manjadi baik atau tidaknyo, tergantung kapado ibu-ibu. Mako dalam Quran dikatokan oleh Allah, "Nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum." Kato Allah, istrimu, kato Allah kapado suami, istrimu adalah ibaratkan tanah untuk bercocok tanam. Ya, diibaratkan, mohon maaf, ibaratkan contohnyo seorang ibu tu samo dengan tanah. Kalau tanahnyo tandus, pasti tanamannyo dak akan subur. Tapi kalau tanahnyo banyak tanah itam, banyak lah situ lai pupuak-pupuaknyo, itu apo pun yang kito tanam pasti akan manjadi. Iko apo contohnyo? Tergantung sakali. Kalau seorang ibu, ya namonyo, contohnyo beko akhlaknyo buruk, perbuatannyo buruk, tingkah lakunyo buruk, nah, itu tidak akan menutup kemungkinan itu akan mewarisi kapado anak. Jadi, makonyo inti daripado manjadi keluarga yang, keturunan yang baik ko tadi adalah intinyo yang pertamo sekali adalah ibunyo. Sebab kenapo? Yang acok komunikasi, yang bercampur baur adalah anak ko tadi adalah dengan ibu. Itu manambai ka laki kan, Pak? Hah? Itu manambai ka laki dah, Pak. Kalau salah anaknyo yang disalahan ibu kan, ya? Itu kan, apo salah, Pak? Anaknyo yang dibanggakan bapaknyo, gitu. Ndak, ah. Itu, itu. Ndak, ndak. Karena kami ni, karena kalau istilahnyo barasil anaknyo, ndak pernah istilahnyo ko, anak si anu, anak siapo tu yang apo tu? Anak si anu tu mah, dak. Lai tabai buah, dak mungkin anak. Ado buah mak ni lah. Nah. Kalau nemu buah mak, nah. Nah. Ya, sebab kenapo? Karano, mohon maaf, sabananyo kalau kaji fikih ko agak mandalam saketek tantang ko mah, supayo paham mah. Ya. Kalau kito kaji kapado fikih namonyo, iko sabananyo, Sabananyo kajinyo vulgar sabananyo supayo bisa dipahami mah. Memang sacaro karakter, sacaro karakter ko tadi memang istilahnyo kalau awak manilai sacaro lahia beko, parangai ayah jo parangai ibuknyo, kadangkala beko ado yang manyamai turun kapado anak, dan ado yang dak. Tapi ado di balik tu sabananyo, dan ado peran yang lebih penting sabananyo di balik tu. Cuman kebanyakan dalam kehidupan sehari-hari kan disalahkan perempuan. Perempuan, ya. Amaknyo yang disalah. Betul. Yo, karano yang, apo namo ko, yang berkomunikasi dengan anak ko adalah ibunyo. Kalau anak perempuan tu niru ibunya. Sifat-sifat ibu mah betul. Sebab walaupun laki-laki, ya, walaupun padusi, nan anak ko tetap nyo dakek kapado induak e. Kanapo? Nyo peran si ibu. Karano ibu ko tadi nyo marasai kehangatan ibu dari dalam kandungan 9 bulan. Sudah tu manyusui setidak-tidak satangah 2 tahun. Itu barado di palukan ibunyo sajo. Damam ibu yang maluak, sihat ibu yang maluak. Ya, kalau nan ayahnyo lah sibuk dek mancari. Nah, itu. Orang tu dak bisa untuk anak tu, kok. Nah, mangko di situlah lataknyo sahid ibu-ibu tu mah. Di situlah kalau seandainyo ibu tu maningga dalam keadaan nifas, matinyo mati sahid. Ibu tu maningga dalam keadaan hamil tuo, itu matinyo mati sahid. Ibu tu maningga dalam keadaan manyusui, tapi nyo ikhlas, matinyo mati sahid. Di situ latak sahidnyo. Sebab yang mangurus ko tadi 100% tu memang batua. Kadangkala jago anak tangah malam beko do. Anak jagoan bini tu. Kadang-kadang dak sopan laki jo kaki beko bini. "Oi, anak kau tu, anak kau jago." Iyo memang batua tu, ndak salah lah tu. Nah, mangko derajat ibu ko tigo lebih tinggi daripado bapak. Mangko sarugo bukan barado di bawah talapak kaki bapak, tapi di bawah talapak kaki, bukan talapak kaki bapak. Karano bek tu bana lah mulianyo ibu-ibu ko tadi. Bek tu mulianyo bek tu. Ah, mangko manjadi, kalau sacaro tanggung jawab, lebih lah tanggung jawab ayah lai. Kalau di depan Allah, tanggung jawab ayahnyo lebih parah. Dak jadi anaknyo doh, mambuek salah anaknyo, bazina anaknyo, mambuek zalim anaknyo, nan diantam ayahnyo, bukan amaknyo. Ayahnyo yang diantam. Yang mananggung perbuatannyo, ayahnyo nan mananggung. Ya. Kan tadi dalam kehidupan. Ah, iya, iya. Di akhirat lah dosa ketek tu, Wak. Iyo, batua. Sabananyo, kanapo? Nah, kanapo kok macam kaji awak kini ko dek barek ibu-ibu mah? Dek karano ado yang ibu-ibu. Sabananyo kesalahan tu yang barek di laki-laki. Mano kesalahan barek di kami laki-laki ko tadi, ah? Manjadikan anak itu manjadi wataknyo kareh, banyak sumbernyo di bapak. Tapi bapak lah ka manyabuik bapak tu, bapak tu dak ado doh. Kanapo? Ah, seorang ayah memberikan makan dan minum kapado anaknyo yang dak nyo jago kehalalannyo doh, mambuek anaknyo ko tadi akan manjadi rusak. Berarti kan faktor besar di ayahnyo sabananyo. Dari ayahnyo. Contoh, mohon maaf, kalau cok sabuik dah, ambo sabagai ayah, pai ambo kalua rumah pagi tu pai mancari, kalau cok sabuik tu dah. Tapi urang yang dak halal ambo bawa pulang doh, hasil tipu, hasil maliang. Lah, nan ambo bawa baliak. Samo aja tu, tu kan maksiat namo. Ambo agian ka anak ambo makan tu, berarti seorang ayah telah menodai anaknyo. Nah, berarti sabananyo kalau peran penting yang marusak akhlak anak ko, peran utamonyo adalah peran bapak. Urusan ibu tu mandidiknyo, kalau masalah peran yang marusak akhlak anak ko, yang lebih dominan adalah dari perbuatan bapaknyo. Bukan hanyo sekadar lalayu sajo anak tu, Bu. Kalau dalam agamo, mulai dari, mohon maaf, mulai akan manjadi anak, itu sumbernyo adalah dari seorang laki-laki. Itu tergantung. Kalau perbuatan ayahnyo samanjilang tu tadi dak senonoh, banyak zalimnyo, banyak jaheknyo, banyak maksiatnyo, lah, tidak menutup kemungkinan akan manjadi perangai itu turun kapado anaknyo. Nah. Ah? Nah. Ah, jadi, mukasuiknyo ko tadi, peran ibu ko tadi adolah untuk mandidik sabananyo. Tetap, dek karano ibu ko tadi adolah madrasatul ula, bukan ibu sajo, tamasuak apak. Kami manyuruah anak solat jo ibadah tu kan kami babuek dulu tu. Ndak mungkin kami manyuruah, kami ndak sumbayang, anak suruah sumbayang, contoh eh. Anak laki-laki kami suruah Jumaik, kami Jumaik ko pai karajo. Ah, tu kan ndak masuak namonyo lah. Jadi sabananyo samo-samo peran penting si awak sabananyo. Cuman dek karano awak ibu-ibu sajo, tantu yo ibu-ibu sajo nan tapanek taruihnyo kan. Salalu ibu-ibu nan salah taruih kan, betul? Kok taat ka laki, ko ibu juo nan tabaco. Bapuan manyabuik beko nan laki tu dak ado, betul? Ya. Ya. Ah, tapi katahuilah, nan paralu ibu pegang ciek ko lah nyo. Ya, walaupun ibu, walaupun apak-apak awak dak ado dah. Jan ibu maraso minder lo, jan maraso terzalimi lo, apo pun nan disampaian, pegang nan ciek ko dek ibu. Apo nan ciek ko tadi? Saluruh perbuatan anak jo bini, nan manangguangnyo adolah lah. Ayah, laki-laki. Itu nan manangguangnyo, apo pun perbuatannyo. Apo pun perbuatannyo di ateh dunia ko, nan manangguangnyo laki. Hah? Nah, nan manentuan akhirat tu di dunia kini ko, ndo. Nah, di kaum ibu yang kami muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu pesan singkat Rasulullah tadi yang perlu kito ingek kapado urang yang tidak mau, iko agak tertuju kapado urang yang tidak mau solat sabananyo pesan singkat ko tadi. Ya, perbatasan urang kafir dengan urang Islam adolah solat. Dan kaduo tadi adolah iblis sajo, inyo taat kapado Allah. Dikato iblis, bagi siapo yang mangaku hamba Allah, tetapi mereka tidak mau sujud kepada Allah, kato iblis, lebih buruk mereka itu daripado kami. Itu kato iblis, gitu. Dia bisa mempertahankan itu. Sudah itu, pesan terakhir Nabi tadi ketika beliau meninggal, beliau bukan berpesan masalah harato, pangkat dan jabatan, atau kemuliaan, atau popularitas, tapi yang beliau pesankan adalah tigo macam. Yang pertama adalah umat, yang kedua adalah, yang ketiga adalah wanita. Jadi, kita sama-sama memegang pesan Rasulullah ko, nan nomor tigo adolah, nan lai camin adolah wanita. Di ko dapek ibu-ibu yang lah masuak sarupo ko, ha, berarti kan kito mancari ridho Allah basamo-samo, beta. Di mudah-mudahan ibu-ibu termasuk hendaknyo kapado golongan-golongan wanita yang nanti akan bersamo dengan keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jan sampai kito masuak kapado wanita yang dicamin dek Nabi ko tadi, ah. Jan kalua dari konteks Islam ko ndak, beta. Selalu taat kapado Allah dan taat kapado Rasulnyo ndaknyo. Nah, dia mungkin itu sajo saketek. Ado dak yang ka ditanyoan saketek? Tadi apo, Pak Ustaz? Tadi kan ado Pak Ustaz nyebut tadi iblis ingin menyembah Adam. Kan ado alasannyo, ado Pak Ustaz. Apo alasan tu ingin tahu lo kami? Alasannyo kato iblis, ambo lebih baik daripado Adam tu. Adam diciptakan dari tanah, ambo diciptakan dari api. Nan keceknyo nyo rancak, karano nyo diciptakan oleh Allah dari api, nan Adam diciptakan dari tanah. Di siko lah nyo mangecekan, so nyo lebih baik, mangkonyo dak mau sujud ka Adam. Tinggi derajatnyo katonyo, ha, daripado Adam. Dek karano nyo diciptakan dari api, Adam dari tanah. Ha, tu mangkonyo dak mau. Nan keceknyo tanah ko adolah hina. Kan baitu? Nan keceknyo nyo nan baiak. Ha, tanah ko hina. Oh, kan baitu? Padahal tanah ko adolah baiak, baitu. Tergantung lai kapado pribadinyo. Nan kito manusia ko diciptakan adolah asalnyo dari tanah. Tanah ko tadi ampek unsur. Ha, ampek unsur tanah ko tadi. Kok dapek beko, kalau dapek tanah nan buruak, ayo ka buruak parangainyo mah. Tapi kok dapek beko urang nan elok parangainyo, taatnyo ibadah, kok bini model tu juo. Bakato baiak-baiak, babuek baiak-baiak, taat kapado suami, taat kapado Allah, taat kapado Rasul, bakti ko saurang isteri, dapek dek nyo panciptanyo tanah suci. Ha. Pi ko kilo bacakak karajonyo, muncuang karenyo. Ah, bakti ko dapek tanah dulu tu, tanah apo tu? Tanah bacampur. Tanah sengketa. Iyo, tanah sengketa. Nah, jadi itu, maka kanapo kok iblis tak mau sujud ka Adam? Karano iblis maraso baiak. Berarti itu namonyo aba wastakbara, karano nyo sombong dan takabur, nyo maraso nyo lebih baiak. Mangko realisasinyo di awak kini, dak buliah kito maraso lebih, mangko itulah realisasinyo, itu aba wastakbara. Berarti takabur atau sombong dan angkuh mereka. Nah, jadi itu Alasan iblis ndak mau sujud kapado Adam. Ado nan lain? Yo, awak kini lah barado di bulan Zulqa'dah. Sabulan lai tibo di bulan Zulhijjah. Berarti awak ka sabanta lai akan